میخوام این ویدئو رو که اینم حدود 2 دقیقه است بهتون نشون بدم تا ببینیم که موضع آقای دوگین و افرادی شبیه ایشون چیه. این ویدئو هم به صورت کامل با زیرنویس فارسی در بایگانی من هست که حالا به زودی در کانال قرار خواهم داشت. To identify individualism with the man, with the human nature, you cut all the relations to everything else. So you have very special idea of the subject, philosophical subject, as individual, and everything started in the Anglo-Saxon world with Protestant reform and with nominalism. Before that, nominalist attitude that there are no ideas, only things, only individual things. So individual, it was the key and is still key concept that was put in the center of liberal ideology. And liberalism, as in my reading, it is a kind of historical and cultural and political and philosophical process of liberation of individual of any kind of collective identity, collective or that transcends individual, and that started with refuse of Catholic Church as collective identity, of empire, Western Empire as collective identity. After that, it was revolt against a national state as collective identity in favor of purely civil society. After that, there was a big fight of the 20th century between liberalism, communism, and fascism, and liberalism has won once more. Yes. So, and after the fall of the Soviet Union, there was only liberalism, and Francis Fukuyama has pointed out correctly that there are no more any ideologies except of liberalism, and liberalism that was liberation of this individual from any kind of collective identity. There were only two collective identities to liberate from: gender identity, because it is collective identity. You are man or woman collectively, so you could be alone. So liberation from gender, and that has led to transgenders, to LGBT, and new form of sexual individualism. So sex is something optional. And that was not just deviation of liberalism, that was necessary elements of implementation and the victory of this liberal ideology. And the last step that is not yet totally made is liberation from human identity. همونجوری که می‌بینیم دقیقاً در نقطه مقابل گفتمانی که اونور روش متمرکز هست، یک ایده متفاوتی رو آقای دوگین ارائه میده، با اینی که دقیقاً برخلاف اینکه وکسیم تلاش برای تشکیل یک گروه و قبیله گرایی مدرن هست، ایشون داره ادعا میکنه که این نتیجه لیبرالیسم هست و لیبرالیسم شروع کرد همونجوری که دیدین ویدئو رو با لیبرالیسم به معنی آزادی، آزاد شدن، لیبریت شدن از هر نوع هویت جمعی و یک فردگرایی مطلق، ایندیویدوالیسم. از نقطه نظر ایشون لیبرالیسم و ایندیویدوالیسم دست در دست هم هستن. بنابراین پروژه لیبرالیسم تبدیل فرد به یک فرد مطلق است، رها از هر نوع عرض کنم که هویت جمعی، که هویت جمعی قبلا فرض کنیم هویت جمعی دینی بوده، انسان مدرن ازش لیبریت شده یا آزاد شده. بعد ما یک هویت جمعی داشتیم زیر سیطره امپراتوری ها، از اونم لیبریت شده، و خانواده از اونم لیبریت شده، و حالا اومده جلو فقط به داییشون 2 تا چیز مونده که قراره که لیبرالیسم ما رو از اون 2 قید هم آزاد بکنه و داره میکنه، که یکیش بحث جنسیت هست، چون زن و مرد در واقع 2 گروه هستن، 2 کاتگوری هستن که آدم ها باش هویتشون رو عرض کنم که نشون میدن یا هویت یابی میکنن.
شما موقعی که با یک انسانی مواجه میشید به صورت اتوماتیک ایشون رو یا توی گروه مردها میذارین یا تو گروه خانومها. پس این دوتا گروه هست. ترنس جندریسم که یکی از عرض کنم که کانونهای اصلی وکسیم مدرن هست، داره آدما رو از جنسیتشون لیبریت میکنه. و حالا من هم این اضافه کنم که اصولا بحث جنسیت رو تو ویدئوهای قبلی اشاره کردم، به صورت یک برساخته اجتماعی قراردادی تعریف میکنن تازگی‌ها و میگن که دوتا نیست، یعنی باینری نیست، زن و مرد نیست، بلکه زن و مرد و ترنس و نمیدونم بایسکشوال و همینجوری تا جایی که توی عرض کنم منابع مختلف، حتی توی BBC چند سال پیش یه مقاله کار کرده بود و نزدیک 100 تا اگه نه بیشتر جنسیت مختلف اونجا قائل شده بود. عرض کنم که و الان هم توی فرمایی که به شما ارائه میدن توی این کشورهای غربی، هر فرم خاصی که بخواید پر بکنید هر جایی به شما انتخاب میدن که یعنی موقعی که به جنسیت میرسه دیگه زن و مرد نداریم، زن، مرد و 5-6 تا دیگه، حالا بستگی به اون سازمانش، ولی 5-6 تا 7 تا چیز دیگه داریم و نامشخص هم تقریبا تو همشون اضافه شده، یعنی نمیدونه طرف زن یا مرده. Most times people when they're born they're assigned a gender by the doctors. Yeah. Wait, what do they base that assignment on? So basically it's based on genitalia. So people looking at genitalia and deciding, okay, this is a girl or a boy. And we know now that that sex and gender are so much more than just this binary. Some women have penises, right? Some men have vaginas. That's not how gender works. How do we know that? How do we know that that's not true? Where did we learn that from? Yeah, well, I learned that from hearing from transgender people who've said like, oh, I'm a trans woman, and just because I happen to have a penis, right, that doesn't mean that this is like who I am as a person, or that genitalia doesn't equal gender. Who they are, their gender expression, that, yeah, a trans woman is a woman. With the fluidity of these things, how do I know if I'm a woman? You know, That's a great question. I like scented candles. And Yeah. I've watched Sex and the City. Yeah. Yeah. So how do I know? Yeah, Matt, that question right there, like that question is like when it's asked with a lot of curiosity, right? That's the beginning of a lot of people's like gender identity development journeys. خب این دو دیدگاه مختلف رو دیدیم. حالا یه چیزی من میخوام بهش اضافه کنم. به نظر میرسه که اتفاقی که افتاده اینجا اینه که ما هر دوتا مکانیزم رو با هم داریم، یعنی آزاد کردن انسان ها از هویت های سابق، هویت های گروهی که سابق برین خودشونو با اون عرض کنم که آیدنتیفای میکردن یا معرفی میکردن یا هویت یابی میکردن و کشوندنشون توی یک گروه جدید و یک قبیله جدید که از این به بعد هویتشون رو اونجا دنبالش بگردن.